Songorong salo Bru Songrongma Mothani saktharmung bai Santir Bazaro khlaijak kaisa panda. Manjakha Tipra Mothani Supremo Maharaja Pradyot Kishore Debbarma, Minister Biswaketu Debbarma, EM Dolly Reang, South Zonal Joint Chairman Horendra Reang tei Bru Songrongma Mothani GS Khonoram Reang no khobwi tei kubun adongrok. Aswk puilano pandao manjaknai narwbairokno risa kanrwi lamjak sogwi naharjakha. Aboni yagulo jati kwthar mwswngwi pandano chengsawi rwkha pandao manjaknai narwbairok. Abono karwibo aswk Tipra Mothani Supremo Maharaja Pradyot Kishore Debbarmani yak romwi Longtrai Nursery School ni foundation stone kaijakha. Asalni pandao kok sanani thangwi Tipra Mothani Supremo Maharaja Pradyot Kishore Debbarma sakha, Bubagra neta abo ulo se wngkha, aboni swkang puila Tiprasa se hwnwi kungchukjakmani kok sakha. Asalni pandao kok sanani thangwi thansano twiwi dal bidal nangkukmani koklam sawi khwnarwkha Tipra Mothani Supremo Maharaja Pradyot Kishore Debbarma. Asalo lukurokni bangmari belai mokolo kwlai thotok. Bubagra बाद में हुआ। महाराजा किरीट विक्रम का बेटा हूं, वो भगवान ने दिया। बुबागरा बाद में हूं, नेता लास्ट में हूं, सबसे पहले तिपरासा हूं। और अगर तिपरासा को इज्जत नहीं मिलता है तो उसका राजा को इज्जत मिलने का कोई मतलब नहीं बनता। तो please don't fight। ये टाइम झगड़ा करने का नहीं है एक दूसरे के साथ। आपका खून भी ब्रू का, रियांग का, इनका खून भी वही, आपका भी बुकुंग बारा का, उनका भी बुकुंग बारा का। और अगर फाइट करना है तो एक दूसरे के साथ मत करो, एक साथ होकर अपना अधिकार के लिए फाइट करो। लेकिन मैं अपना रियांग को बोलना चाहता हूं, अपना ब्रू को बोलना चाहता हूं, आप लोग भी थानसा लाइए। थानसा का ये मतलब नहीं होता, अभी थानसा का मतलब होता है दिल से प्यार करना। आज शांतिर बाजार में एक पोस्ट है एमएलए का, एक बनेगा, 5 साल में एक बनेगा, लेकिन 5 साल तक झगड़ा मत करो। इलेक्शन के टाइम करो जो करना है, लेकिन 5 साल बीच में झगड़ा मत करो। वही चीज कंचनपुर में, वही चीज अलग-अलग जगह में। और आप भी बुकुंग बारा, ये डेविड मुरासिंग भी बुकुंग बारा, ये अपना बृषकेतु देवबर्मा भी बुकुंग बारा, सब बुकुंग बारा है। हमको मालूम नहीं कौन क्रिश्चियन है, कौन हिंदू है। हमारा दुश्मन भी नहीं जानता है कौन रियांग है, कौन देवबर्मा है। हमारा दुश्मन भी नहीं जानता है कौन क्रिश्चियन है, कौन हिंदू है। ये हम लोग जानता है। और अपना दोफा का गलती और डिफरेंसेस, उसको बाहर में मत करो। Asalni pandao narwai okra wngwi manjakha Tipra Mothani Supremo Maharaja Pradyot Kishore Debbarma, Minister Brishaketu Debbarma, EM Dolly Reang, South Zonal Joint Chairman Horendra Reang tei Bru Sangrongma Mothani GS Khonoram Reang no khobwi tei kubun adongrok. Santir Bazarni simi Bikramni kokthum chini khorang. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব।